Awle, Manipur ground report ei ngaithlak hmain, hi ground report ei nei lai zinga hin chanchin, breaking news ang deu ei zuk dawng thut a, hi hi chungchang hi suklangna la hang nei chawk ei tih. Chun ground report ei pekna hin video le photo hai tam tak en ding hmu ding a um a. Amiruokchu hi hi video hai hi ei hung suklang sa naw nih. Viewer haiin in mi lo hriet thiem ding a san chu thil buoina thil amanih YouTube hin dan a hau bek bek a, hi hi a dan phal naw hai ei sie sa a ni chun ei channel a inthawk khawmin buoina copyright hai, strike ti hai chen khawm dawng thei a ni hlak leiin hi hi chungin fimkhur thu hlain ei ground report ngaithlak le video, picture an lang hai lo inmil rak naw khawma in mi lo hriet thiemna ei hang ngen a nih. Le Mizoram le Pu Lalhmingthang Sanate keihruoina HPCD chun April ni 14-a inremna thuthlung ziek an tum an ta. April ni 7 Virthli a inthawka chanchin ei dawng danin Mizoram sawrkar chun Pu Lalhmingthang Sanate keihruoina Hmar People Convention Democratic, HPCD pawl le inremna thuthlung chu hung thlung ding April ni 14 hin Sakawrdai khuoa ziekpui an tum. State Home Department official han an hril dan chun sawrkar tieng aiawin Home Secretary-in thuthlung hi sign a ta, HPCD aiawin President Pu Lalhmingthang Sanate-in sign veng a tih. Hi thuthlung ziekna hin Chief Minister Advisor Political Pu Lalmuanpuia Punte khawm a ṭhang dinga hril a nih. Hi huna hin HPCD cadre 43 hai chu inhlan, insurrender bawk an ta, an ralthuom hai an sie hlak hnunga rehabilitation program dang danga thun ning an tih. Hi inremna thuthlung hi Aizawla sawrkar tieng le HPCD palai inbiekna nei huna rel hlang a ni a. Hi inbiekna hi Pu Punte office-a buotsai a nih. Pu Lalhmingthang Sanate pawl hin inbieknaa political demand hran an ngen naw thu hril a ni a. Settlement hin development tieng pang a bik takin Sinlung Hills Council SHC area-a lampui, road le connectivity siem ṭhatna ding tieng pang a awn bik bakah cadre hai rehabilitation, ngaidamna le ralthuom an insurrender pui hai, Ministry of Home Affairs dan dungzuia compensation ti hai hi a nih. Awle, a hmasan thlirtu mipui hai chibai a thar takin kan hang buk nawk cheu ni sien la. Manipur tieng buoina la re mumal chi lovin, ei ṭhuoitu ṭhen dang dang hai a inthawkin inremna siem tum le inremna nuom naw pawl tam tak la um a, ei movement, ei thil tum tak Meitei hai le separate administration-na neia a hrana um ngei ti beiseina hma la tam tak an um a. Chuong laia chun vawisun ni khawm hin Imphal sunga Unau Thadou Han Festival hmang dingin program hai khawm an siem ti ei hriet a. Khang hai khawm kha viral-na video khawm tam tak ei lo hmu a, hi chungchang le Manipur sunga Meitei hai an buoina, sipai hai le an buoina tam tak social media ei lo hmu a. A kim takin, kimchang takin chanchin ei hriet thei naw leiin ground report ei hang ngaithlak nawk ding a ni a. Ngaithlatu haiin like le subscribe kha mi lo theinghil pek naw inla. Chun, a thei a ni chun share khawm mi lo thaw pek dingin kan hang ngen cheu ni sien la. Chu chun ground report hi ei puan thawkin ei ngaithlak ding a ni a. Chun comment-a hai khawm lo ni sien la. Hieng ang ground report ei inpekna hai hi mi ṭhen tam tak chun tu mani ti hai khawm hming ei thup nuom hlak a. Chuleiin chun a rawl i hriet a ni chun hun tawk sien la. An hming amanih, annawleh comment-a hai hung ziek lang kher lo khan inpakna thu amanih, lawmthu amanih in hril nuom a ni chun hming thupin in hung hril dingin a hmasan ei hang ngen ni sien la le. Ei puan thawkin Manipur ground report ngaithlakna lo hei nei zawm nghal ei tih. Awle, a hmasain channel lo ngaithlatu sak le thlang, sim le hmara umhai popo inzana chibai ka buk hmasa cheu a nih. Manipur buoina vawisuna ni ei hriet theihai ang ang report ei hung pek nawk ding a nih. A hmasain Manipur Lamka Churachandpur-a inthoka Imphal tieng lampui Ṭawnglaubi an ti a, Ṭawnglaubi ei ti hi Lamka Churachandpur-a inthoka KM 15 vela hla a ni a. Hi lai hmuna hin Voituk zing tieng dar 2 bawr vela khan Ṭawnglaubi Awang Leikai an tina hmuna bomb a puok a. Chu chu bomb puok lei chun naupang pasalte thla 7 mi le a u kum 6 mi an thi a. An nu nupuinu hi nasa takin a hliem bawk a nih. Hi hi bomb puok hi Meiteihai chun Kukihan an hung kap a nih, Kuki Zo nauhai hung kap a nih an ti a. An bomb muhai, bomb puok muin a dengnahai, a mu an rut khawmhai hlak ei en a an leh, tuva boltu ei ti motor-a a ṭil hirnghetna a ei hmanghai hi a ni vawng a. Hienghai hi ei zuk en a ni chun Meiteihai siem fawm, anni siem fawm bomb puok a nih ti hi hriet theiin a um a. Eini Kuki Zo Hmarhai min tumhai sienla khawm, anni hin a hma inthoka lo ruot lawk a, khanga kha thil an thaw lem ni dingin ring a um a nih. Chun a hrim hrima hi lai Ṭawnglaubi ei tina hmun hi eini tlangmihai khuo le chuonga inhnai taka um an naw a. An khuoa inthoka tlak tieng panga hin Gelmuol khuo a um a. Chun hi tieng pang deua Lamka tieng dep tienga Laika Muolsau a um bawk a. Hi laia inthoka zuk kap ding ni khawm sienla, Laipui Range hin a phak naw hrim hrim a nih. Chuleiin hi lai hmuna bomb puok hi Meiteihaiin, Kukihaiin Laipuiin an mi kap a tihai sienla khawm, hi hi ring a um naw a. Sipaihaiin indik takin spot verification thawhai sien, in sunga bomb puokna a bombhai le thil dang dang a mu indarhai an hmu thei thei la khawmhai sienla, chu taka inthok chun hriet thei ning a ta. Chun bomb hung vuongin tukvera zuk deng lutna hi khaw tieng direction-a inthoka bomb hin a hung deng am a na tihaia inthok khawm hin, a hung vuongna tieng pang kha khaw tienga inthoka hung vuong am a na tia inthok khan tuhai thawm a ni ding a nih ti khawm hriet thei dan kawng um dingin ring a um bawk a nih. Khanga bomb hai puok taka khan Meiteihai an inhril tuo a. Khanga khan voituk zing khawvar vela inthok khan Moirang Lamkhaia police station kha kha mipuiin an hlu khum a. Amiruokchu kha Moirang station, Moirang police station an tuol lai an bunker siemhai kha an ṭhiek pek vawng a, khang khan an raw bawk a nih. Khang khan mipui an hung sosang a, hi tienga Torbung tieng khan tuva Ṭawnglaubi ei tina hmun hnai, Torbung hnai lai vel khawm khan leilet zawla Meiteihai, Kumbi, Wangnu, Ithai ti vel lai, Saitun ti vel laia Meiteihai kha tam tak an hung a nih ti hmu dingin a um bawk a. Chu baka chun Meiteihai mi tam tak hungin khang ang khan Ṭawnglaubi hmuna CRPF camp kha an hung hlu khum a. Khang khan chanchin ei hriet dan nuhnung taka chu CRPF hai an barrack, an umna dinga civil mihai ina um an na an hlawna kha, kha khawm kha pakhat an raw a nih. Khanga Meitei mipui tam takin khanga camp an hung hlu khum taka chun anni khawmin an sa insengna dingin, an sa himna dingin tear gas an kap a, tear gas an kaphai hlak kha pawisa loin mipui khan hung tam deu deu ta bawk si leiin CRP hai khan live ammunition, silai mu tak tak an kap ta a. Kha khan kap lei khan chanchin ei dawng nuhnung taka inthoka ei hriet danin Meitei mi pathum kap hlum an ni ta a. Chun midang khawm iemani zat an hliem bawk a. A hliemhai lai hin Meitei nupuihai khawm an ṭhang sa bawk a nih ti hriet a ni bawk a nih. Hieng anga Manipur a hung buoi taka chun hmun tinrenga road block an thaw a, Ukhrul road tieng khawm, Ditanzai Ngengpokpi tieng khawm road block an thaw a, chun Thoubal, Pallel, Moreh road tieng khawm block an thaw a, chun Jiribam road tieng khawm block an thaw bawk a, Imphal khawpui sunga hai khawm khang khan Meiteihai lungawi lovin block an thaw a, khang khan lampui haia motor tyre an raw a, khang khan tukhawm fe thei lo dingin khang khan lampui an block a nih ti hai khawm hmu thei dingin a um bawk a. Chun, chu nawa khawm chun Manipur phairam district hmun ngaa internet shutdown a ni nghal bawk ti thu dawng a ni a. Internet hi ni thum sunga dinga shutdown a ni bawk a nih. An shutdown-na hmun district hai chu Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching le Bishnupur district, hieng panga haia hin internet shutdown a ni a. Churachandpur district, Pherzawl district ti hai chu a hawm sa ve naw a nih. Hi ei boruok um dan hi ei hei ngaituo chun Meiteihai hin anniin a hma inthawka planning a ni siem, eini Zo, Kuki, Hmar hai chunga hienga hi an mi hung intum niin ei hriet a nih ti kha a tlangpuia chanchin ei hung puong pakhat ni sien la. A pahnina chun tulai takin chanchin ei lo hriet danin Imphal khawpui sunga Thadouhaiin Hun Festival an ti hi an hmang a. Hun an ti hi Thadou Kukihai tienlai Kristien an ni hmaa thingbul lungbul an biek a, zu hmun sa hmuna an um laia khawhri pathien an lo biek a, ama zu le sa le nun khawphama khanga hun an hmang hlak kha a ni a. Chu chu an festival hminga chun Hun tiin an hmang a nih. Chu chu chanchin ei hriet danin Imphal khawpui sunga tulai hin Thadouhaiin Hun Festival an hmang a, mi iemani zat Imphal khawpui sunga sawn an um a nih ti hriet a ni a. Vawituka chanchin ei hriet dana chu Arambai Tenggol hai an hotupa Korounganba Khumanin Imphal khawpui sunga Thadou Kukihai hun hmanga hunghai popo khawm kha thatfai vawng ding an nih tiin thupuongna a nei a. Kha kha phing khan Imphal khawpui sunga khawm Meiteihaiin Thadou Kuki hun hmanga umhai kha that tumin an hnawt a. Chuonghai chu police-in an lo hum a, Imphal khawpui sunga police-hai le Meitei mipuihai khawm nasa takin an innawr a nih ti hriet a ni a. Tu chena chanchin ei lo hriet thei dana chu a thi a hliem an um le an um naw thu hriet a ni naw a nih ti kha ei hei hriet thei dan a ni bawk a nih. Chu baka chun tuhin Meiteihai chun Central Force-hai kan dit naw cheu, in um ienga khawm ṭangkaina um naw, chuleiin kir nawk vawng ro tiin Manipur University student-hai khawmin lamhrawna an nei ti hriet a ni a. Chu el baka chun Meitei Meira Paibihai khawmin kan silai in mi lak pekhai popo kha mi hung pe kir nawk vawng unla, keinin Kukihai hi kan thaw ding a nih tiin an lungawi naw thu an hung puong bawk tihai kha hriet dingin a um bawk a nih. Awle, hi ei hriet ta angin Manipur-a popular government siem ding tiin ei siem vai a ni chun buoina hin re tieng pan nekin buoina hi la hung sosang nawk ring a um a nih tiin a hma khawm khan ei lo puong ta a. Tuhin Meiteihai hin an thei tawp suoin ṭhang an hung lak thar ngei ding a nih ti ei hriet a nih. A san chu tuhin Meiteihai hin kum khat vel chau tuta Yumnam Khemchand-a ruoia sawrkarna an siem sung hin eini hung bei nawk ding hin an lovin sie khawl lawk ngei ring a um a. Chun chu el baka chun hi Arambai Tenggol le Meitei Leepun-hai khawm tuhin iengkhawm hril iengkhawm an nei naw a chu, annihai khawm hi nasa takin tuhin a ruk tein an inbuotsai zing a nih ti hi hriet dingin a um bawk a nih. Chun chu baka chun Dimapur-a, Dimapur tienga inthoka motor hung Kangpokpi hung hraw a, Kangpokpi Saikul tieng panga inthoka Lamka tieng pan dinga hunghai khawm Liplien an ti lai hmuna Nagahaiin an lo kap hlak leiin motor tam tak tuhin an tang mek tihai kha a thu ei dawng bawk a nih. Awle, a tlangpuia tu chena chanchin ei lo hriethai, tuta hun dinga ground report ei hung puong theihai chu an ni a nih. Lamka Churachandpur khawpui sung tieng ruok chu ieng taluo buoina um naw sien la khawm, iemani buoi a hung um thet a ni chun tia ei tlangvalhai, ei volunteer-hai khawm nasa taka an umna hmun senga an lo inring seng kha ei beisei a. Hi ei boruok hi iengtin am a um pei ding ti ei hriet naw leiin hmun tin le ram tina umhai ei fimkhur hle a ngai a nih ti kha mi po po hriet dingin ei hung puong sa ni sien ṭhang a tih. Awle, khanghai po kha a tlangpuia ei hung puong theihai an ni la nih. Vawisuna chanchin ei lo hmu nawk dana khan zingkar khan petrol phur ding Churachandpur tieng fe ding kha Meiteihaiin an raw ti dam kha chanchin ei lo hriet a, kha chungchanga khan hriet bel i nei am? Kha chungchanga khan hriet bel chuong chu khang kha a nih tiin ei zuk puong thei naw a chu, motor pathum petrol tuta oil tanker ei tihai motor pathum hi Meiteihan an lo raw a nih, Churachandpur tieng pana hung kha ti thu kha ei hriet a. A motor neitu tuhai manna, tuta a mana, khawlai hmun chara an raw mana ti ruok kha chu chieng takin chanchin ei la hriet thei naw a nih.